Prome dia di IPKO interesante riba diferente topico. Un di nan cu e tardi bo por bisa haya mas atencion ta e topico di leynan di consenso, loke e diferente parten di Reino ta pasando aden. E discusion cu nos ta tin por ehempel si bo mester un entidad manera coho si of no, pakico si, pakico no, pa por bo por bisa yega na hervormingen, dus yega na cambionan structural, reformanan pa nos paisnan. Mi tin cu bisa cu punto di bista nan a wordo treci padilanti tambe den e comisionnan di trabou cu nos a sinti aden y manera ta conoci na Aruba caba den parlamento un mayoria di parlamento ta bo por bisa contra pa bay ehecuta e reformanan mane ke ta cu un ley di coho, pero mane ta conoci tambe nos fraccion mescos cu fraccion di Accion tambe a formula nos punto di bista riba papel e tempo aya cu ta importante pa bo tin un entidad pa bo sigura cu ta sigur e reformanan lo tuma luga den un forma duradero y structural. Si no bo ta haya loke ta pasando awo cu cada bes cos ta wordo hala dilanti, decisionnan importante pa nos pais cu ya caba wordo palabra entre Prome Minister cu Hulanda for 2 aña pasa, Nan ta wòrdu halá dilanti no solamente riba e parti salubridat, pero nos ta wak esaki tambe, por ehèmpel, ku reformanan fiskal ku tin ku bin, kosnan di aber manera e asuntu di BTW ku tòg a disidí último ora pa keda ku BBO. I asina tin hopi mas aspekto ku a nos a pareser i nos a pone tambe den nos programa ku reformanan ta un parti esensial si bo ke trese kambionan i e no ta kuestion ku bo ke ta popular òf e ta e no ta popular. Tin tin desishonnan ku ta mas fásil ku otro, pero tin di nan tin ku wòrdu tumá pa bienestar di bo pais. I loke nos ta wak awe den e debate awe tardi ta e forma riba kual nan ta bai wòrdu ehekutá òf Hulanda kier manera ku a wòrdu palabrá ku e diferente paisnan pa nan wòrdu ehekutá. Klaro no ta tur ora ta bai fásil i ta haña resistensia, esei ta komprendibel. Pero bo keda hala kos dilanti i manera ku e situashon ta awor na Aruba, Ku nos ta pará na bispo por bisa ku ketu bai tin un aanwijzing riba mesa ei, ku naturalmente yun pais lo no deseá esei, pero no ta zomaar el a bin riba mesa, el a bin pa incumplimiento di nos propio gobierno, di keda hala kos dilanti ku mester wòrdu ehekutá manera ku a wòrdu palabrá. I dor di hasi esei bo ta pone ku hende ta bai sufri mas, pasobra e kambionan struktural ku mester bin, Mester ta bon a término largo pa nos pais i mas bo keda hala nan i keda sin kumpli ku loke bo mes a palabrá, manera e konsehonan ku CFT a duna pa kuantu biaha kaba ku no ta kumpli ku nan, e ta nifiká un problema pa nos mes, pasobra e ta wòrdu usá bèk komo inkumplimiento di nos pais. Pa lokual tambe tabata ta e un ponencia di Edgar Vrolijk, presidente awe, den e lokual ta su discurso den Eerste Kamer unda ku el a praktikamente insinua ku e ta pidiendo no solamente e kwijtschelding pero tambe un gift for di Hulanda pa lokual ta e prestamonan ku a ei hasi durante e pandemia. Kon bo ta pensa di esaki? Ako ke wòrdu debatí entre boso? No, el a kai manera un sorpresa pa mi pasobra manera bo sa ora bo bin Hulanda bo ta bin prepará komo delegashon di pais Aruba. Bo no ta bin djis pa bo frakshon òf bo partido, klaro bo ta forma parti dje esei pero bo ta bin komo un delegashon pa pais i promé bo hiba un diskurso asina ku puntonan asina bo mester a palabrá esaki, reuní riba esaki i ta di akuerdo riba esaki pa por trese den nòmber dje delegashon dje pais. Bo no ta papiando einan komo Edgar òf komo un kalke otro persona, bo ta voorzitter di Staten i no ta bo opinion propio, sino opinion di e delegashon representando pais, esei tin ku wòrdu trese padilanti. Ki men a wòrdu sorpresá ku e deklarashon ei por ta ta nan punto di bista komo frakshon di mep, pero esei ta algu ku mester a debatí i diskutí promé ku nos tur, promé bo trese komo si fuera ta un idea di tur hende.